gwmni. Dwi o gwmpas y bwrdd fan hyn, a wedesach chi mae hwn yn wersi ni. Paratoi. Achos mae plantos Ysgol Johnston wedi paratoi. Mae gyda nhw fel, beth o'n i'n galw yn, wel, worksheets o'n i'n galw nhw pan o'n i'n ysgol, yn dyfe? Mr Ross Williams yw'r athro. Helo, Ross. Mr Williams, helo, sir. Siwr i chi? Dwi'n iawn, diolch. Wel, diolch am ddod o'r plantos ma. Nawr te, fi eisiau gwybod tipyn bach mwy amdano ti, Ross, Mr Williams, ac Ysgol Johnston. Lle mae Ysgol Johnston i ddechrau? Ysgol Johnston yw rhwng Aberdai Gleddau yn Hwlffordd. Mae'n ysgol bron 300 plant yn yr ysgol naw. Mae ysgol yn tyfu, so mae'n ysgol hyfryd. Mae'n neud yn dda, mae'n safonau yn arbennig yn yr ysgol, mae'n eitha pobl yn yr ardal yn gwybod am Ysgol Johnston ac mae plant yn neud llawr y dysgu yn agored yn yr ysgol wedi ennill gwobrau am hynny. So mae'n ysgol wec yn dwi'n dwlu gweithio yn yr ysgol. Wel, arddelchog a llongyfarchiadau yr ysgol Johnston. O ti'n gweud bod plant hyfryd na, felly gweld bod plant hyfryd na, achos mae 4 ohonyn nhw wedi cael y cyfle i adael y dosbarth heddi ac wedi sgwrs gyda nhw yn y man. Ond llongyfarchiadau ti hefyd, Mr Williams, Ross, achos sdim cymaint â ni o ti wedi cydio yn y Gymraeg, os e? Na, dwi wedi dysgu Cymraeg. Dwi'n trio ysbrydoli y plant yn yr ysgol i siarad mwy, ac ces i fy ngeni ac fy magu ym Aberdai Gleddau, so mae'n tref arbennig i ni. Yn es i ar ysgol Saesneg. Yn y 90au, oedd yr ail iaith yn hollol eitha newydd yn yr ysgol Saesneg yn y 90au, yn ti'n gallu cofio gwylio teledu a pethau fel hwn, but o'n i'n gallu dweud bach, es i ysgol uwchradd, dwi'n drist i dweud nawr, nes i gadael yr ysgol, o'n i'n gallu dweud dim byd. So, dwi'n teimlo hollol wahanol am y iaith nawr, yn wedyn es i y Prifysgol Caerdydd i darllen hanes. Wedyn es i ddechrau gweithio fel athraw yn Bristol. O'n i'n gweithio yn Bristol, mae'n hollol wahanol i fyw yn y dinas, mae'n fwy fel os ti'n siarad gyda cymdogion, pobl yn edrych i fi fel beth o ti'n neud yn rhyfedd, But Cymru yw mwy tref fel Aberdai Gleddau, pobl yn byw yn y pentre bach. Dwi'n tybio, o'n i'n teimlo tipyn o heraeth, o'n i'n meddwl, hefyd dwi'n gallu cofio pobl yn gofyn i fi, o ti'n gallu siarad Gymraeg, Mr Williams? A o'n i'n dweud, na, dim byd, sa'n gallu dweud dim byd o gwbl, o'n i'n drist i ateb hynny. So wedyn, bron 80 blwyddyn yn ôl, nes i penderfynu symud nôl, o'n i'n lwcus iawn i ffindo ar waith yn yr ysgol, yn Aberdai Gleddau hefyd, cyn Johnston, cyn nes i symud. O'n i'n prysio iawn, cos o'n i'n neud cymhwyster meistr, but nes i ffindo ar ap dweud rhywbeth yn Gymraeg. O'n i'n gallu, gwrando ar ap ar y ffordd i'r ysgol, pan o'n i'n neud ymarfer corff, o'n i'n gallu dysgu. O'n i'n gweithio gyda diproi athro hyfryd oedd yn iaith gyntaf i Gymraeg. Oedd hi'n gystio fi yn yr ysgol i dysgu mwy. Yn arall, o'n i'n teimlo tipyn bach mwy hyderus i siarad mwy. Wedyn, yn 2018, es i bootcamp yn Trysaith. Hwna'n swnio'n sport, yn dwi? Oedd e'n cyfle wych, oedd e'n nais i darganfod y cyfle i dysgu mwy. Wedyn, nawr dwi'n gweithio fel diproi athraw yn yr Ysgol Johnston, dwi'n gweithio yn galed gyda fy pennaeth fi i trio ffindo mwy cyfle i datblygu'r iaith yn yr ysgol. Wych, mae'n stori yna. Allwn ni roi clap i Mr Williams? Clap. Ardderchog. Ti'n ysbrydoliaeth wir i ti, Ross? Diolch.